Hai, rimchaksoa sakantikon ia Garo team formulaona. Anga na·simangna mijalde ending house-koba success ong·atna man·jaha. Indiba anga na·simangna salgni jringjringde ending house success ong·atamo. Da·ode an·ching joljol niangskana, da·alni tarikara 16, ja 7, 2022. Anga da·alde na·simangna house mingsa aro ending minggni ra·baramo. Minggittamkosan anga na·simangna ra·bara. Da·o na·simang ending house-ko niangna gita man·gen. Skanggipa anga na·simango indake agantenga, jemangan angni video-ko niengachim ending house-ko man·a skang like ka·e donatchengbomo. Anga da·o na·simangna like ka·mano mesokatgen. Ka·ahama? De, ka·jok ong·ode anga na·simangna ending house-ko on·ataigenokmo. Skanggipa anga house-ko on·atengamo. Skanggipa anga house-ko on·atenga. 6 house-ko on·atenga ne. 6 house-ko on·atenga. Anga na·simangna video ge·antion aganenga. Na·simang antio salgittam salbride success ong·ako man·genmo. Na·simang ra·aibo, anti gimik ra·aibo. Ong·aengba ong·jaengba indiba na·simang antio salgittam ba salbride na·simang man·telgen. Salsa ong·jana watgal nambe, salgni ong·jana watgal nambe. Salgipino direct re·bataigen. Mijal anga na·simang success ong·atna man·jaha, indiba da·alde success ong·tainaba dongamo. Na·simang ra·aibo dontong nambe. Da·ode ending-ko man·na gita subscribe ka·gijagiparang subscribe ka·e dakchakatbomo. 7 K gapna man·jok, hai, ta·rakkale subscribe ka·atbo jemangan ka·kujachimmo. Da·ode anga na·simangna ending-ko on·atenga. Ending anga na·simangna minggni ra·baemo. 7-ko aro 3-komo. Na·simang iako ending house dake kal·na gita man·gen aro ianiko ulta bulta dakeba na·simang kal·bomo. Ia minggittammoniko ulta bulta dakeba kal·bo. Na·simang ia minggittammoniko ulta bulta dakeba kal·na gita man·gen. Da·ode an·ching direct number-ko niangskana, direct number anga bataming ra·bara, minggittamsan ra·baemo. Minggittamsan ra·baia, na·simangna bang·e ra·baja maina bang·e ra·bagenchim ong·ode ra·na gita man·dika. Bang·e bang·e ra·nade maidakgipa number-an nabagen, indiba minggittam ba mingbri on·genchim ong·ode ra·e nina gitaba namkala, mingdok mingsnirang ong·jokode ra·e nina bang·jok. Uni gimin anga na·simangnan bang·gija number-rangosan on·rongengamo. Na·simang ra·e nina gita altua man·a gita. Da·ode skanggipa direct 70-ko ra·bo. Uni ja·mano bonganiko kal·genchim ong·ode 50-sa kal·gen. Aro 7 house, 7 ending kal·genchim ong·ode, house-de kal·jaokon 7-de, house kal·ode 70-ko kal·naba donga. Aro ending kal·ode, iakon ra·ebojok direct 67-ko ra·bomo. 7 house-ko kal·genchim ong·ode, 70-ko kal·gen, ong·ja ong·ode, ending kal·ode 67-ko kal·naba donga, bonganiko kal·ode 50-sa kal·genmo. Na·simang ia minggittammoniko ulta bulta dake ra·bomo. Anga na·simangna hit number-koba minggittamkosan ra·baia. Na·simang altuae ra·e tangka paisarangko man·na gita man·gen. O, namaha iade. Dakpile na·simangna on·engamo. Ending house-koba bang·gijasan on·aia aro direct number-koba na·simangna minggittamkosan ra·baia. Na·simang ra·e nibo komibegipa iako 50 50 ra·bo. 50 50 ra·genchim ong·ode na·simang bata bon·gen, 150. 150 bon·aniko na·simang 4000 man·gen. Na·simang ra·e nibomo, salsa ong·jana iako dontong nambe, na·simang niangaibo, na·simang video-koba nitaitai nibo, number-koba ni nibo, ong·ama ong·ja angni skiarangara, angni ending house on·ara. Minisal bata Sombalonima, Mongolbaloni anga na·simangna sal jringjring ending house-kode direct direct man·e on·a mingprak on·gipakoan. Na·simang video-ko nipile nibo aro number-ko ni nibo ong·ama ong·jama. De, na·simangnade da·alde iakosan anga na·simangna bang·gija house ending-rangko ra·baia. Na·simang kal·e nina gita man·gen.